Vali ta pidunlo, pinong veke, anpar. Hello everyone, pini ke jo langtha, om agur oksi tonponji, alam abangke nini hedi, nelitum hem adung along hedi do mati di, amatsi dak ok keri damat, o pilo magur long-o tongho jo, amatsi non abangke magur ok tonponpo. Pinong veke magur oksi tonji jo. Pamo keri dam magur, magur ok ton longpo jo, magur ok hansi cholongpo pinong veke jo. Nanglitum ning hang ma hang he, magur chome-o di. Pake pinong veke magur ok tonpo. Singgi ta do jo, chiu. Chiu labang ai. Anparke non abangke neli han tonponpo, lapu abangke piyaj, mosla sitame pasek laplo jo. Anparke tharmit sitame jokdun-etlo. Anparke non abangke neli, o, magur ok ketun nanglitum aphan paklangpon-ikpo. Labang hanso rosun sitame tokpon-etlo. Anparke lapu mix lo, o, samus pen hani ponbomlo. Anpar abangke non abangke neli la jokpon thupo baro mosla. Baro mosla sitame neli, o, jokdunlo, asapso pamempru aphan hedi. Lapu abangke neli magur ok jokpon thulo. Anparke non abangke neli la bhaji ponpo, fry ponpo, anparke hedi. Pini neli tonponji lake, o, magur ok sitame, o, han up hedi. Han up pensi tonponji pu. Mane ke fry sitame cho-onglo pulo dry fry ke hedi. Amatsi pinong veke la han upsi jokdunpo, malomso diploplo jo. Anparke ingpu pon thupo. Wow, angnim sitame mempru prunglo. Non abangke neli la han up aphan silom neli kebi apot hedi. O, alon po hedi. Laso apotsi non jokpon thupo. Nelitum hem up sitame hedi. O, bari enampo lapu, o, stock tang pu chibi titi. Amatsi non abangke lasi jokdun thulo. Non abang malomso apor diploplo jo. Anparke ingpu pon thunang. Wow, mempru piklo jo, chomepikpo di. Nanglitum choma choche, han up pen ke, nelitum ke han up alon pensi, o, chotuntun. Anpar abangke, lapu abangke, o, Diwali next anongve abanglo, amatsi neli pinongve sitame milur thordunlo. Anparke hedi, non abangke neli, o, milur thorponbomlo jo. Lalo, pinong veke second anongve lo, anparke pinong ve sitame hedi, o, milur hedi, o, last anongve sitame nelitum milur masapso jo. O, thordunlo, anparke milur ason keklar ke jo di. Kelang me hedi. Ningching samviklo, anparke Diwali abangke pinong ve si tata po, pinong ve pen ke di, anpar mo next aningkan si chetong thulongpo di, Diwali milur abangke. Bom an-etlo. Jo. Tolo. Bom an-etlo. Labangke sirsir lo, anparke non abangke sirsir. Sitame. Mana pana, anpar lagi lo. Duh. Labang. Tapi apa mana apa ni? Oh, labangke kite shoot lo, anpar mo an sitame, angsong aponpo labangke. Non abangke la sirsir try pon, try pon nang deh. Serlika. Isopi. Iphong gente. Punglang ha, Serlika ta thekpik jo. Anparke. Happy Diwali. Happy Diwali. Wow. So, map der umo? Ha? Diwali ta kejutlo, pinong veke, anparke, lalo. Pi ha? Abom lahen la ya. Non ke apji ke. Abom ke. Oh. Pi abom la. Yang mepik ni thang lagi. Oh, pi abom. Anparke. Anparke la apon non di. Oh, anke angsong le udun prong nangpo. Wow. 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 Tangte pinongve ke la-ansi neli ington-ikkokpo, next a-video le chetong-ik lonang. Diwali sitame pinongve ke kejutlo, lasi bye.